12 Takarjala Navodaya rwngnogo phaiwi Food Minister Shukla Charan Noatia phai naiphaikha. Abo All India ni kaisa central government ni study center. Abo All India government no abono monitoring khlaio. Tei ang bo khoroksa JNV ni khoroksa student tongmani Jawahar Navodaya Vidyalaya, Udaipur ni. Boni pore Khowai Jawahar Navodaya Vidyalaya class 11 to 12 o ang thangkha. Hwnkhe tabuk ang bo khoroksa oroni student tongmani no JNV, JNV kaisa chini alada environment tongo, kaisa alada internally respect jinis tongo. JNV ni student rokni behavior all India ni joto borok, joto administration wngthong, joto mohol ni borok sai mano JNV student rokni kaisa internally self good respect abo borok sai mano. Hwnkhe abono ang respect khlaino. Tini abo chini elakani bagwi, chini society ni bagwi, chini dophani bagwi, chini rajyoni bagwi belai great achievement hinwi ang uansogo. Oro Jompui Takarjala Bidhan Sabha area ni bisingo kaisa Takarjala hati o Navodaya building kaisa kaham building, kaisa kotorma building abo swnamkha, student already tongo tabuk kubun jaga o. Aroni no, aroni student no oro shift khlainani simi se tabuk jora simi kisa problem wnglai tongo je 13 poribar ni je o building swnamnani thangphuru borokni kisuta oro jaga o property tongmani, rubber bagan, thalik bagan ba onno phol thokra bagan tongmani, obono borok yakarwi ma rikha. Hwnkhe o je 13 jon, je 13 family affected je tongnairok, borok claims khlaimaya obo khud ani land hwnwi bo khud borok claims khlaimaya, borokni land ni kunu record document kwrwini bagwi. Hwnkhe borokni just phol thokra tongo, hwnkhe aboni compensation rinani bagwi starting beginning ni oro jaga o building swnamnani jora o borok kok salaiwi prosason bai, local prosason ba SDM, DM bai borok kok salaino borokno yakarwi rijak je borokno compensation rinai, compensation bwswk.